Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗпе Ирек Файзуллинпа тӗл пулчӗ. Ку тытӑмри наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланине, черетре тӑракан 2000 ытла тӑлӑх ачана пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерессине, юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсене куҫарассине сӳтсе яврӗҫ. Федерацин ҫурт-йӗр проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра 2000 ытла тӑлӑх ачана пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫитес пилӗк ҫулта ҫак ыйтӑва татса парас тесен федераци хыснинчен уйӑракан укҫана ӳстермелле палӑртрӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан 680 ҫынна хӑтлӑ хваттерсене куҫармалла. Ку 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Ене ҫӗнӗ программӑна кӗме май парать. Унпа килӗшӳллӗн 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн шута илнӗ юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫӗре куҫарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе федераллӑ министр хута яман объектсем пирки те калаҫрӗҫ. Ку шута Шупашкарти хӗллехи спорт центрӗнчи роликлӑ йӗлтӗрпе ярӑнма май паракан ҫул та кӗрет. Ӑна федерацин ятарлӑ инвестици программине кӗртме палӑртнӑ. Трассӑна туса пӗтермеллине Раҫҫей строительство министерствинче те ӑнланаҫҫӗ. Олег Алексеевич объекта хута ярасси Чӑваш Еншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӗсене сӳтсе явса эпир ӗнтӗ малалла мӗнле ылмашӑнусем кӗртесси пирки, вӗсене пурнӑҫра мӗнле йӗркелесе пырасси пирки калаҫса татӑлса сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ тата тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене те ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. Унсӑр пуҫне Ирек Анварович лайӑх хыпарсем те пӗлтерчӗ ӗнтӗ. Ҫитес 5 ҫул хушшинче Чӑваш Республики тӗрлӗ пурнӑҫ енӗсене модернизацилеме 7 миллиард ытла укҫа-тенкӗ илме пултарӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе эпир питӗ хастар планласа йӗркелесе пыма ӗнтӗ паллах палӑртса хутӑмӑр хамӑра валли.